Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir, yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq yurgeuf laer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, 88 pov byan Jaceuq sanqbof yawzaq 3 hawr nae 4 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf mae. Nymr ngar gui ma. Ngaq-euq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq kafdzanq-awr keuvle-eu mirnae, shirtaw taeqni yadaq luf-eu ma. Shir-eu mirkhanq-anr irluf-eu tsawrhaq deuq-anr durler-awr, ghaq tiqpawf-iq maqpar anr mir-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymrshawq aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq khar za mae. Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq khar za mae laer garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq deuq mirtsaq-euq siq khoertav khardaef kharjawr khoerkeuvni-aq, tiqpov aqnav muiq-eu arnan deuq-anr aqdui yapuq yamawr nae, doer-eu arnan deuq-anr aqdui yapuq yamawr mir-a. Tiqpov aqnav shaq-eu zanq-eu jeq, nafdui dui-eu jeq khawf keuvle mir-a. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae tiqjawr, nar-eu gawr-eu jeq-anr yatanq puq ngae tiqjawr, aqdui ha-euq nuinoeq lafkhoer heulof-aer noeqlar-eu khawf baw mae. Or laer yawshaq nya laer, tiqdeuq aqnav ngar noeqtmq khar maqpar za mir-a laer, tiqdeuq aqnav ghawqshaq shaq-aer ghae mir-a laer, nar ngaeq-aer dzaeq tiqdeuq nav-eu gharduq nga laer ngeur nar, ngaq-euq khoertav heu-aq, aqgeu jeq keuvle-euq maqsiq law mir-a or-e laer, yawqhar yawqha ghawqshaq shaq-aer ghae-eu aryamq lafkhoer, nuima lafkhoer, nuinoeq lafkhoer heulof-aer noeqlar-eu jeq baw mae. Aqgeu paw haw ghae khawf, shaq-eu zanq-eu jeq aqgeu paw haw ghae khawf, noeqtmq khar maqza ni noeqshaq noeqzanq-eu jeq taef-aer yapuq yamawr nga laer noeq khawfni jawr-eu mae. Heulof durni aqyuif aqnyir deuq-or, maqmyanr-eu aryamq lafkhoer aqnymr khawfni jaqlaer laer ma bawlar-awr, uqyaer ghawqmyani yaerle-awr nae-euq, lawrbaq huiqle-awr nae iqnan aqdui Taiq mirkhanq lafkhoer, arlawq, jeqhaq meuq-anr ghae ircuf bi danqpyuq-awr, mirtsaq khawfni mir byav byav-awr nae aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq shaqluf zanqluf mae. Tiqdeuq aqnav jawrduq maqjav ni shaq, dzaq-eu dawr-eu maqjav ni shaq, tiqdeuq aqnav ir khawf, tiqdeuq aqnav maqir maqlar nya-aer jawrluf-eu khawfni jawr-eu mae. Tiqdeuq aqnav yawqha-euq jeqzaq cu taq khawfni shirjir, yawqha nae tsovtaq-eu nymr khawfni pyav-ir jir, tiq nymr pyav uqtaf nyiq nymr khawf par pyav-ir laer, tiqdeuq aqnav teulavni ghae-eu artiv-anr jawrluf-eu mae. Shaq-eu zanq-eu jeq baqdanae, arlawq, ircuf lawrbaq huiqle-euq baqdanae, iqnan Taiq meuq lafkhoer taef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq-or, ma-eu mirkhanq lafkhoer ghae hawsher arnavni shaq nga. Arlawq, lawrbaq huiqle-awr, ircuf nae bi tanqpyuq jir-awr nae irkanr lafkhoer, arlawq, tiq tiv tsovtaq nyiq tiv tsovtaq khawfni danqpyuq jir khawf jav gar yamawr-eu mae. Lav mirkhanq lafkhoer ghae lawrbaq huiqle-euq mirnae, ircuf nae bi budzaq jir-eu jeqzaq deuq khawfni jawr. arlawq, ircuf bi danqpyuq jir-eu khawfni yamawr mae. Vietnam mirkhanq keuvni mae, arlawq. Heulof ghae-eu aryamq, heulof ghae-eu jeq-anr aqdui yapuq yamawr ngae tiqjawr, tiqpov aqnav ghaq zawr baqlar-eu uqtaf, tiqpov aqnav noeqtmq khar maqza ni, tiqpov aqnav aqsurghaq-anr ghaq ghoe ler paq nga laer aqdui yawkhav khav-aer noeqshaq noeqzanq luf aryamq lafkhoer nuinoeq heudeuq aqdui lafkhoer noeqlar mae. Heulof-aer durni aqyuif aqnyir deuq, ghoeqsoe tsartseuv geudzeur yaf-euq jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, jaceuq-eu sanqbof heu tsanr lafkhoer bof-eu ghaq heulof-aer aertaq gar mawrlar mae. Shirtaw taeqni yadaq luf-eu ma jeq. Ghaq tiqpawf-iq maqpar anrmya jeq. Sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir deuq, dawq heu nyiq dawq heu aqdui ha ngaeqhaw-euq gar maqdur nya lor. Aqyuif aqnyir tiqpav nav deuq lawnmr-aq, ngaeqhaw paq-aer lawq. Shirtaw taeqni yadaq luf nya or-e. Maqngeur nar ghaq tiqpawf-iq maqpar anrmya laer aqdui lafkhoer noeqhaw mrhaw jeq khawfni, pyeufhaw jeq khawfni jav taef-a lawq lar. Jarlif-eu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr heugar bof-eu heu-aq aqyawf-eu daefzir lafkhoer teujeq taef-aer keuvle teurle taqnya jeq. Heulof-aer durni aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir lafkhoer khawfni tiqpov aqnav shaq-eu zanq-eu jeq, tiqpov aqnav nar-eu gawr-eu jeq keuvle teurle nya mae. Tiqghaq nav gharduq ngaq-aer dzaeq arshaq saqyir-euq maqbaw nya or-e heu-aq laer, ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer shaq, ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer shaq gar dur nya or-e laer, tiqdeuq aqnav par shaq gar par shaq lar-euq arlawq, yawdui, arlawq, yawdui keuvle taq-euq gar dur-eu mae. Teumirnae aryamq heu lafkhoer iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq nga laer ngeur nar, yawqha mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani jav-eu mirnae, arlawq, maqmr nyani shaqluf-eu jeq khawfni jav mae. Heulof ghae armyaq lafkhoer Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq nar, nuima tsawv-eu baqdanae, nuima nar-eu baqdanae, tiqpov aqnav maqmuiq maqdzaq-eu jeq-anr dzaq-awr dawr-awr, arlawq, dawryaef dawrmov-awr, garkawv khoerdeuq maqshar noeq ni bingaer-eu laer, khoerdeuq-anr ghoe-awr nae mr-eu shar-eu khawfni jawr mae. Aerkhawf iqnan aqdui Kalizaq deuq, arlawq, aqdui Kalizaq deuq, arlawq, aqjox-aer janr lar laer nar, aqdui Kalizaq deuq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer jawrpaw ciqpyawr kar-eu, arlawq, Miqyaer jawrpaw ciqpyawr nae aqyawf-anr bae ghaq ghoe kar-eu, arlawq, aqyawf-anr bae ghaq ghoe kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq pyeuf nga laer-aq, Kalizaq pyeuf nga laer-aq, shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq aqdui ha khoertav maqkeuvle nya-eu maqngeur-a. Keuvle nya mae. Arlawq, Kalizaq pyeuf nga laer-aq, jawrsar dovdov-aer taef-aer yadaef-a jawr-eu maqngeur-a. Kalizaq pyeuf nga laer-aq, yawqjeq yawqnavluf sarlaevni yadaef-a jawr-eu taef-aer maqngeur-a. Tiqpov aqnav aqdui ha-euq khoertav khawfni shaq-eu zanq-eu jeq keuvle mae. Shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr maqdaq tser keuvni bishaq bizanq-eu jeq maqngeur-a. Aqyawf aqduimaf-anr cawba naeqlaf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, heulof ghae aryamq lafkhoer aqdui yapuq yamawr ngae tiqjawr, iqnan aqdui Kalizaq deuq mrpaq sharpaq ghae tiqjeq-aq, Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za mae laer aqduimaf nuima lafkhoer bi jan zif mawf mir-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer noeqtmq khar za mae. Iqnan mirtsaq khoertav aqgeu paw ghae khawf noeqtmq khar maqza nya laer noeq law nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awq. Aqjeq mirnae nar, aqyawf lafkhoer aqduimaf loq-eu jeq jav mae. De, aqduimaf khar loq-eu jeq dawqtawvluf aqyawf-euq lafkhoer jav mae. Aqduimaf ghaq, aqduimaf nuijan, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer jav mae. Ghaq taqbaq, arlawq, ghaq taqbaq, aqyawf-anr noeqtmq-awr yawdaef daef kar-eu. Teumirnae aqduimaf Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, arlawq, Miqyaer nae cawba-euq garkawv deuq jir ni aqduimaf yamawr-eu ma. Arlawq, Jarlif yawoer lafkhoer aqduimaf haw-aer sher, arlawq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq nae dovle ngae tiqjawr, arlawq, heugar iqmalavshav yawner laer kur-eu paertsanr oekeuv ngae tiqjawr, jeqnan paw Irjirtuv-euq yaer deuq taelef-awr nae aqyawfmaf-anr saef-eu laer oeluf mae. Maeqshi paw aqjeq javlar nar, iqmalavshav yawner jav-eu mirnae, maeqshi maeq-ir nya, jeqnan khawf maqghof-ir nya, haeq noeqtmq khar maqza ni pyeuflar-euq mae. Aryaq khoeryamq lafkhoer aqjeq nga, Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae, arlawq, Morseq-anr zmq-awr nae, iqmalavshav yawner khoer nyiq pav laer pav-ir-awr, arlawq, guiqcawq ni ghae-eu garma bi danrlar-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi tsanr tsaev ghae-eu mae. Heu-aq aqduimaf dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Tiqpawf-aq nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maeqshi khawf maqir nya, jaeqnan khawf maqghof-ir nya. Aryamq heu yamq lafkhoer, ngar-aq tiqjeq noeqtmq khar maqpar za mir-a, ngar-aq sharnoeq maqpar dov mir-a laer aer-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer garma shardanr naeqlaf mae. Miqyaer ircuf iqmalavshav yawner khoer-anr garma bipyeuf dovlar-awq laer, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer khawfni Miqyaer garma tiqjeq dzaq-anr nae shardanr naeqlaf nya mae. Miqyaer-anr bae jan-awq, Miqyaer-anr bae ghoe-awq laer aqdui ghaq yurgeuf kar-eu. Khoeruqtaf aqduimaf Jarlif yawshuif lafkhoer hawngae tiqjawr, Maqkur sanqbof yawhuiq 2 lafkhoer aqgeu jeq garkawv yamawr nga laer ngeur nar, tsawrhaq oeq ghaq huishir lafshir shir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr baf-awr nae Yeqsur jawrgar baflef-eu garkawv aqduimaf yamawr-eu ma. Arlawq, garkawv heu lafkhoer arlawq aqgeu jeq nga laer nar, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq aqyawf Yeqsur jawrgar maqle nya khawfni tsawrhaq oeq ghaq khoer aqyawf-anr baf-awr nae, arlawq aqyawf-anr baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar baf ha ler-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawf kuirshir lafshir shir-eu khoer garma bican nya lar-euq mae. Heugar aqduimaf aqgeu jeq laer mawrlar nga laer nar, iqnan Miqyaer tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr nae, nawr shaqluf zanqluf-eu artiv-anr nawr jawrluf-eu khawfni tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr ghoe-awr de, nawq-anr bi cawba lar-euq mae laer, aqduimaf garkawv heukawv lafkhoer hawngae heulof-aer dzawgeuf nya uqtaf, arlawq, dzawgeuf nya mae, arlawq. Teu uqtaf aqgeu jeq nga nar, Miqyaer-aq aqduimaf noeq maqpar dov mir-a, shaqdui dui nya laer, tiqpaw-iq noeqtmq khar maqza nya laer noeq-eu lafkhoer, Miqyaer noeqtmq-eu jeq, arlawq, aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za mae. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer noeqtmq khar za mae. Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr yawdaef daef ghae-awq. Arsaq saq gharduq, Jarlif tiqtsanr gui-awr nae heulof-aer saqmawf mir-a lawq. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 31 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 40 yawzaq 31 lafkhoer lof-aer aertaq-euq, Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq ghaq yawshuif par anrlar-eu mae. Khaqdzer zaw-eu lof-aer aqyawfmaf turlar-awr, caev coeq coeq ngae ghaq doer maqdoer ler-aer, garma can ngae ghaq teq ir-eu maqbaw-a jeq. Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer aqduimaf-anr cawba naeqlaf nya mae. Heu-aq Miqyaer nae aertaq-euq aqyawf-euq dawqma sarjax pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan heugar ya hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq yawqnavluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr yawdaef daef kar-eu. Iqnan aqyawf-anr siqnya lar ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-eu artiv-anr aqdui yajawrluf khawf, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-awr nae, maeqhu paw daef davlef-eu gharduq aqduimaf gar coq taq khawfni, aqyawf gheu tur naeqlaf-awr, aqduimaf garma maqcan coer khawfni, aqyawf aqduimaf-anr aqlaf dzaq taeq-awr nae, maeqhu paw aqyawf sheuqghae naeqlaf luf-ur. Khoeruqtaf, yawqnan yawqnavluf Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nae, yawqnan yawqnavluf Miqyaer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf taef-a laer, hawr nae arsaq saq-eu arlawq, Yeqsur Kali lafkhoer maqbyov-ir nya-eu noeqtmq duq arlawq, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khoer-anr aqduimaf zanya ni maeqhu paw daef davlef kar-eu laer nymrshawq yawnymr nymr laer ghae arnyaf meuq lafkhoer, heugar aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq pu-awr ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar nae javluf-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur.